Tere õhtust! Eetris on nüüd Tallinna uudised 21. aprillil. Nafta ümberpumpamine merel peab lõppema. Selline on linnavalitsuse seisukoht. Tallinn toetab lastelaagreid 120 000 euroga. Seega suvi ära ei jää. Alustame! Viimased 5 aastat on Tallinna lahel üliohtliku nafta ümberpumpamistankerilt tankerile tehtud. Tallinna seisukoht on, et selline tegevus tuleb keelustada. Me üritame siis järgmise paari nädala jooksul Vabariigi valitsuse tasemel seda teemat arutada, et kas ja kuidas siis seda STS-tegevust Eesti vetes kas lubada või siis keelustada. Tallinn toetab linlaste suvelaagrites käimist ka väljaspool pealinna. Läbi korraldajate siis me neid noori toetame. Sellel aastal selliseid korraldajad on 39 ja noori on 4600. Mustamäel Männipargis algavad suurejoonelised ehitustööd. 28. aprillil suletakse park külastajatele ning avatakse täiesti uuenenud kujul taas oktoobri keskpaigas. Tegelikult ka see toitlustus mitmekesistub ja sellest vedavad loomulikult eelkõige pargi külastajad, kes siis saavad valida kahe siis toitlustusasutuse vahel. Valitsus kaalub lähiajal ohtlike ja kahjulike ainete laevalt laevale laadimise korra muutmist. Kui seni on tohtinud nafta ümberpumpamist teha 19 ankrualal, siis mereteadlaste eksperthinnangut arvesse võttes soovitakse vähendada selliseid alasid üheni. Tallinn saatis valitsusele oma seisukoha, mis lubaks selliseid toiminguid teha vaid sadamas. Tallinna laht, aga Läänemeri tervikuna ei ole ökoloogilises mõttes väga heas seisukorras. Pange nüüd tähele, lisaks sellele on hakanud levima väga ohtlik tendents ja see on naftasaaduste ümberpumpamine tanklerilt tanklerile, mida tehakse mitte nagu normaalne oleks sadamas, vaid hoopiski keset merd. Kui mere satub 10 tonni rasket naftat, siis mere pinnast ta nagu suureneb ja kui ei ole võimalik meres seda korjada või likvideerida ja siis seda kõik võib, näiteks kõrged lained ja sellepärast see jõuab rannikule, siis see reostus võib suureneda, ma ei tea, 10 kordasid. Ohtlike ainete laevalt laevale ümberpumpamine meie arvates on suur probleem, mis puudutab eelkõige keskkonnaohutust ja Tallinna puhul kindlasti meid eelkõige huvitab Tallinna laht, aga suuremas plaanis ei ole ju vahet, kus selline tegevus toimub. Et tegelikult seda oleks vaja keelata üldse Eesti vettes ja see peaks toimuma ainult sadamates. Järgnevatel nädalatel hakkab valitsus arutama, kuidas ohtlik olukord lahendada, sest huvigruppe on palju. Tallinn saatis valitsusele linnapoolsed ettepanekud, et tegevust võiks lubada ainult sadamates. On väga palju erinevaid huvigruppe oma sisendi andnud. Täna siis ka tõepoolest Tallinna linn on oma sellise sisendi andnud just nimelt see tõttu, et Tallinna lahel seda tegevust täna tehakse. On oluline, et kohalik kogukond ja kohalik omavalitsus oleks kaasatud ja tõepoolest me üritame siis järgmise paari nädala jooksul Vabariigi valitsuse tasemel seda teemat arutada. Soe suvi on ukse ees ning lootuses, et piiranguid saab leevendada, on hakatud planeerima lastelaagreid. Linnal on plaan korraldada mitmeid linnalaagreid, aga ka toetada Tallinna lapsi, kes suunduvad laagrisse, mis toimub linnast väljas. Tallinn pakub oma lastele suve sisukamaks veetmiseks võimalust osaleda nii Tallinna linnalaagrites kui ka mujal Eestis toimuvates laagrites. Linnavälistest laagrites toetatakse neid, mis kestavad vähemalt 6 päeva ning millest võtavad osa Tallinna lapsed ja noored vanuses 7-19 aastat. Läbi korraldajate siis me neid noori toetame. Sellel aastal selliseid korraldajad on 39 ja noori on 4600. Ja siis need laagrid on väga erinevad, et eelkõige siis temaatika on erinev ja mitmekülgne. Tegu pole vaid puhkelaagritega. Kõigil on ka oma õppesuund, näiteks on tegu purjelaagrite, tantsulaagrite või kunstilaagritega. Toetussumma ühe lapse kohta on 3,5 eurot päevas, mis kokku moodustab 120 000 eurot toetust. Lisaks linna välistel on plaanis ka paljud linnalaagrid. Juba praegu me teame, et päris palju noortekeskusi ja huvikoole on
planeerimas neid linnalaagreid ka, olgu nendeks Tondiraba, Kullo, Mustamäe, lasteloomingu maja, Kanutia ja huvikool, Kopli huvikool, et neid on päris palju. Linn toetab ka Kopli huvikooli ja Põhja-Tallinna linnaosavalitsuse koostöös augustis toimuvad linnalaagrit, mis on üks suurimaid omasuguseid ja osavõtjatele ka tasuta. Miks linn seda finantseerib? Ka need perekonnad, kellel võib-olla mingil põhjusel ei ole võimalik näiteks maksta tasulisi laagreid, nad on sellest vabastatud. Selleks, et laps leiaks toreda tegevuse, leiaks toredad sõbrad, arendaks ennast. Lisaks laagritel on alates 4. maist võimalik registreerida ka õpilasmalevasse. Loodetavasti paraneb olukord koroonaga suveks ning lapsed saavad nii laagrites kui ka õpilasmalevates piirangutete osaleda. Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuamet käivitas uuesti Tallinna Haigla rahvusvahelise projekteerimishanke. Pakkumiste tähtaeg on 3. juuni. Varem välja kuulutatud hange peatati peljates huvide konflikti. Sorainini tehtud analüüs ütles, et ühelgil võimalikul pakkujal eelist ei tekkinud ja linn riigihankenõudeid ei rikkunud. Hankes on osale moodatud haiglate projekteerimisele spetsialiseerunud suurte kogemustega ja mahukate haigla projektid eduka teostamisega tunnustust pälvinud projekteerimisfirmad Eestist ja välismaalt. Hanke eeldatav maksumus on 11 miljonit eurot. Haigla enda eeldatav kogumaksumus on 520 miljonit eurot. Tallinn otsustas linna äripindadel tegutsevaid kauplejaid, toitlustajaid ning spordiklubisid vabastada üüri maksmisest veel kuni 31. maini. Täieliku üürivabastuse saavad ka linna väliterassid. Neile pikendatakse üüri alandamist juuni lõpuni. See aitab paremini viiruse levikut tõkestada, aga võimaldab samal ajal ka kriisis enim kannatanud valdkondadel toibuda. Linnal on plaan pikendada väliterasside üürivabastust kuni suve lõpuni. Selleks tuleb veel aga taotleda riigiabiluba. Mustamäelaste lemmikpaigaks kujunenud Männi pargis algavad sel nädalal ehitustööd. Park suletakse täielikult 28. aprillil ehk juba nädala pärast. Ees on ootamas 5-6 kuud kärmet tööd, aga kui park saab uuendatud, mis peaks juhtuma oktoobri keskpaigas, siis on seal juba palju rohkem võimalusi olemiseks ja roheluse nautimiseks. Idee Männipargi rekonstrueerimiseks sai alguse 2018. aastal, kui nähti, et Mustamäe esinduspark on olukorras, kus talle tuleks anda uus hingamine. Seejärel korraldati idee konkurss, mille võitis idee kavand nimega Männiöölane. Kavandit luues lähtuti sellest, et park saaks olema võimalikult mitmekesine. Et leida tõesti kõigile midagi, et saaks tulla perekonnad, et saaksid olla üksikud isikud ja erivajadustega inimesed ja lapsed, et kõigil oleks siiski siin mõnus olla ja igal ühel oleks oma koht ja keegi ei tunneks ennast tõrjutuna ja välja jäätuna. Parki istutatakse juurde 4000 põõsast, sadu puid ning rajatakse eraldi lilleniidu ala. Siia kindlasti tuleb juurde putukaid, liblikaid, rohkem linde seos sellega ja ma arvan, et ka oravad, keda on siin ju nii palju, et samuti saavad endal veelgi parema kodu, kui ta praegu on. Kui me räägime siis puhkamisest, siis loomulikult siin pargis on võimalik nii aktiivselt puhata kui rahulikud ja oma mõtteid koguda. Juurde tuleb nii laste mänguväljakuid, välijõusaale kui ka pallimänguväljakuid. Park muutub aastaringselt kasutatavaks, talviseks perioodiks kerkib sinna ka uisuplats. See sama projekt näeb ette meil väikes kohvikud selle uisuväljaka juurde. See vana kohvik, mis meil siin keskuse tänava juures on keskuse 5, loomulikult säilib. Ehk siis tegelikult ka see toitlustus mitmekesistub ja sellest võidavad loomulikult eelkõige pargi külastajad, kes siis saavad valida kahe siis toitlustusasutuse vahel. Uuenduse läbib ka kogu pargi teedevõrgustik, mille rekonstrueerimisel võetakse arvesse inimeste poolt sisse kõnnitud radasid. Kogu teede pikkus, mis välja ehitatakse, saab olema 3 kilomeetrit, millest 0,5 kilomeetrit hakkab kuuluma laudteede alla. Välja vahetatakse ka valgustus ning välimööbel. Projekti kogu maksumus on 3,7 miljonit eurot. Tallinna 2035. aasta arengustrateegia näeb ette, et iga põlvkond looks oma lastele võimalikult hea elukeskkonna. Seetõttu on linn võtnud südamasjaks keskkonnahariduslike projektide toetamise. Sel aastal suurendati toetuse summat veelgi. Toetusi on linn keskkonnahariduslikele projektidele jaganud juba 9 aastat. Selle aja jooksul on toetusi saanud pea 80% ning eraldatav summa on iga aastaga tõusnud.
Sel aastal on võimalik toetada 10 projekti juba 27 000 euro eest. Oluline ongi juhtida tähelepanu meie keskkonna seisundile, teemadele ja igapäeva elule selle juures, et inimene näeks ja tunneks, et ta on keskkonna osa ja kõik, mida ta teeb, tema käitumine mõjutab meie ümber olevat keskkonda ja ka kliimat. Projektid on suunatud erinevatele vanusegruppidele. Näiteks lastele ja noortele suunatud MTÜ Loodusring korraldab Tallinna õpilastele linnulaulu hommikuid koolide ja lasteaedade lähedal asuvates parkides. Kogu perele on suunatud aga energiaavastuskeskuses toimuvad ringmajandust tutvustavad päevad, mis osutusid populaarseks juba sügisel. Eelmise aasta lõpus siis oktoobrist novembrini toimus meil siin kolm ringmajanduse perepäeva nädalavahetusel, kus siis me pakkusime külastajatele võimalus siis jäätmeteke vähendamise ja ringmajanduse teemadele siis ennast rohkem harida. Et selle jaoks meil olid siin erinevad töötoad, kus siis sai lapsed lammutada koduelektroonikat ja vaadata, mis seal sees on ja sorteerida erinevate jäätmeliikide kaupa. Selle aasta esimest ringmajanduse perepäeva loodetakse korraldada juba enne suve. Teiste seas saab toetust ka kogu linnarahvale suunatud kliimatemaatiliste installatsioonide loomine arhitektide liidu poolt, mis ühtlasi tähistab ka liidu 100. Juubelit. Kuna kogu maailmas on praegu on rohepööre oluline, siis ka see linnainstallatsiooni nii-öelda see fookus ja teemapüsitus siis sai sellele suunatud. Ehk siis rohepööre erinevates variatsioonides, ehk siis me nüüd järgmedal näeme, et mida, kuidas kunstnikud, arhitektid, linnaplaneerijad, kuidas nad seda teemat on käsitlenud. Žürii koguneb reedel ja valib 28. tööst välja parimad, mis jõuavad valminuna linnarahva ette juba sügisel. Lisaks mainitule on toetuste hulgas veel mitmeid toredaid projekte, mis kõik annavad edasi ühtsed sõnumit. Iga üksikisik saab muuta planeedi elukeiku. Ilm kipub jälle külmaks minema ja ähvardab ka allõrtsiga. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja pärast lõunal võib ka sadada hoovihma ning puhub keskmisest tugevam lõunatuul. Sooja on 8-10 kraadi. Reedel pärast keskööd on ilm pilvine ning hakkab vihma ja lörtsi sadama. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Päeval on ilm pilvine ning selgimisi on vaid lühiajaliselt. Ajuti sajab ka vihma ja lörtsi. Sooja on 4-6 kraadi. Laupäeva öösel on üksikute selgimistega pilvesilm ning aegajalt sajab ka lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on 1-2 kraadi. Päeval on ilm pilves ja üksikute selgimistega ning aegajalt sajab ka vähest vihma. Sooja on 4-7 kraadi. Tallinna uudised on tänaseks nähtud. Olulisemad pealinna sündmused toome taas teieni homme õhtul kell 18.45. Nautige kevadist õhtut ja kohtume homme!